Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini nih ada ondel-ondel jualan bakso. Tapi kenapa tuh ye? Kasianan bener, dari pagi jualan belum ada yang beli. Aduh, penasaran banget kan teman-teman gimana videonya? Nih langsung kita lihat aja teman-teman. Bakso, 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 oi, baksonya, oi. Duh, sepi bener nih ya. Aduh, udah dagang dari pagi, belum ada yang beli. Malah udah capek banget lagi ini. Aduh, dadah, ayo istirahat dulu deh. Capek bener ini. Bang, bang. Iya deh, kenapa? Baksonya berapaan, bang? Oh, baksonya 10.000 aja seporsi. Oh, gitu ya, bang. Kenapa? Dia mau beli? Kalau ayah minta kuahnya doang boleh nggak, bang? Loh, kok kuahnya doang, Dik? Iya, ayah mau bakso tapi ayah nggak punya duit. Ayah mau minta kuahnya doang boleh nggak buat makan pakai nasi? Oh, gitu. Ya udah nih, abang bikinin aja ya. Bakso seporsi, udah nggak apa-apa, nggak usah bayar. Nih. Ah, yang bener bang. Makasih banyak ya bang ya. Iya, aduh, kasihan bener itu ya si bocil. Belum makan minta kuah baksonya doang. Aduh, ayah jadi nggak tega. Ya udah deh, ayah istirahat lagi. Aduh, angkot zaman sekarang ngebut-ngebut bener ya. Bang, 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 bang. Iya bu. Kenapa mau beli baksonya? Iya bang, berapa ya seporsi ya? 10.000 bu. Oh begitu. Kalau saya borong semua berapa ya bang ya? Oh, diborong semua? Yang bener bu. Iya, kebetulan di rumah saya ada acara arisan nih. Oh, gitu. Alhamdulillah. Kalau diborong semua 500.000 aja. Oh, ya udah, bungkusin ya bang ya. Iya, Bu, iya bu. Makasih ya bu ya. Alhamdulillah.